20-тәи ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы ҵаҩ хәыҷык ихала Ломоносов иеиԥш ишәыра иҟәаҟәа инықәҵаны, аӡәгьы иамҳәаӡакәа амҩа инаныршәланы Аҟәаҟа ддәықәлеит. Уа дышнеиуаз Кәыдры днаӡаанӡа иааихьӡеит машьына ласык. Уа иҭатәан усҟантәи аамҭазы аҵарадырра жәлар ркомиссариат аиҳабы Самсон Ҷанбеи иара ихаҭыԥуаҩ Андреи Ҷоҷуеи. Аха ирыниаз ахәыҷгьы Шьалуа Ҵәыџьба иакәын. Аҵара иазгәышьуаз, гәырҵҟәыл бзиаз, аха алшара змамыз ахәыҷы Тамшь алагарҭатә школ даналга, иҵара иациҵарц ӡбаны даауан. Аминистрцәагь даашьҭырхын дганы Гагра ашкол-интернат дҭарҵеит. Ас еиԥш ақәҿиара збахьадаз? Аха иара иԥсҭазаараҿы акырынтә алу еибафара даҿашәахьан, акырынтә деибга-деизҩыда дацәцахьан. Шьалуа Ҵәыџьба иаԥиҵеит ажәеинраалақәа зегь раԥхьа иргылан ахәыҷқәа рзы. Алирика, апроза дрылагеит дышқәыԥшӡаз, дышқәыԥшӡаз урҭ дырҟәыркәкәааит. Аха зымчхара дуз, шәагаала имаҷыз ауаҩаса, аҭынч агәыраз дхынҳәуеит ирҿиарахь 20 шықәса рышьҭахь. Уаршанхоит иԥсҭазаара. Санҭакыз, ажәлар аӷа ҳәа хьӡыс исыхҵаны, ауаса сыхьӡҵәҟьа ианацәшәоз аҳәара, алагер аҿ сыббеит харантәи бысзааны, сгәы шԥаҟабҵеи, бсызхабымҵеи бара? Уиижьҭеи крааҵуеит, схахәгьы шьҭа иналаԥсеит асы. Сааит Аԥсныҟа, аџьамыӷәа сыхганы. Бабаҟоу, бабаҟоу, быбжьы нарга, сыԥсы! Сгәы нкыджәеит, дҭахазаап са дсыхҟьаны. Шалуа Леуарсан-иԥа Ҵәыџьба ҳаԥсуа литература аҭоурых аҿы ииашаҵәҟьаны хьтәы нбанла зыхьӡ ану, ианызаауа иара анаҩсгьы ахаҭарақәа дреиуоуп ҳәа гәрагарала зыӡбахә ҳҳәо дреиуоуп. Ишазгәабҭаз еиԥш, зынӡа дқәыԥшӡаны алитература, ҳаԥсуа милаҭтә литература аиҵагылара, аинылара ҳәа ҳҳәап, ианаҿыз аамҭазы иҩаҵхахаз, уи аангьы Аԥсны анҭыҵ ицаны иреиҳау аҵара зҵоз аҿарацәа аԥхьаҟа аԥеиԥш ӷәӷәа ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, здырҳәалоз аҵеицәа ируаӡәкыз иакәын, хымԥада, уи ауп дагьзыхҟьаз, дыхган 19 шықәса. 19 шықәса ари, ишаҳдыруа еиԥш, имаҷӡоу аамҭаӡым, ауаҩы 19 шықәса дахьыҟоу, дахьану ауаҩы изымдырӡо, иара иирҿиоз ажәа сахьарк, ипоезиа аума-гьы, ипроза, ишаҳдыруа еиԥш, раԥхьатәи аповест аԥҵаҩцәагьы дреиуан дқәыԥшӡаны зынӡа. Ҩба аповест аԥҵараҿы днеиаанӡа апоезиала зегьы-зегь реиԥш ишьаҭа еиҳахьан. Дара ахьыҟаз Колыма, аӡәгьы ҳцаны ҳшымаацгьы, усгьы-усгьы ҳхаҿы иааҳгар ҳалшоит, иарбан ҭагылазаашьоу иҟаз ауаҩы дахьыҟаз, иарбан гәаҟроу. Аха иара ихаҭара аасҭа еиҳаны иԥхьаӡон ибызшәа, ижәлар, егьи иԥсадгьыл. Ажәаҿ ирымҳәои, егьи ҳлитература ашьаҭакҩы Дырмит Ԥсаҭа Бзиа ишиҳәаз еиԥш, абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит абри. Ахықәкы акәзар акәхап, Шалуа Ҵәыџьбагьы убри игәыӷра лаша, ибызшәа мырӡра, ибызшәа хамыршҭра, иара деиқәханы, абрысҟак аамҭа ашьҭахь идгьыл ахь ихынҳәра. Уцәқәырԥо агәгәаҳәа унеиуан, уԥшаҳәаҿы сара гәаҟрас иҟоз зегьы схызгон, саҿын аҵыкәкәара. Иааиуан аџьал имлакҩакуа сышҟа ахы нарха. Уӡыцқьаӡа иахьызжәуаз акәхап сара сыԥсы зҭаха. Ахра Владимир-иԥа, абри иара илахьынҵагьы акалашәа иҟоуп, уҩыза лахьынҵа змоу ҳара уаҳа шәҟәыҩҩы дҳамаӡам. 19 шықәса инаркны 52 шықәсанӡа зынӡа иацәырӡыз, збызшәагьы зыдгьылгьы зырҿиара ирцәыӡыз ауаҩы, убысҟан даншәышаз, данеизҳашаз, аха убри даҵамхаӡакәа ииҩыз шырацәоу. Сара издыруеит, иара еиҳа нас даныхынҳә ашьҭахь ииқәыз иаҳа еиҳауп, ҳәарада, избанзар, иаҳа, насгьы зегь раԥхьа игылоу сара иазгәасҭаз, ииҩлакгьы даара хшыҩҵак рыҵоуп. Иара ҵара имамзи, уара ишуҳәаз еиԥш, Нхыҵ Уаԥстәылагьы аҵара далгахьан. Хымԥада, усҟантәи аамҭазы, иара усҟантәи аҭагылазаашьа зеиԥшраз ала, ауаҩы абрысҟак агәаҳәара, аарԥшны, амни аҵара згәышьра иҭрагьацшьоит, аԥхьаҟа изызҳашаз иӷьацаӡа, зылҵшәагьы хаҭабзиарала зылҵшәа алазгалашаз, зыжәлар рдоуҳаҿы аӷьараҳәа игылашаз ахаҭара шиакәхоз. Апоезиа ала далагеит, аповест раԥхьатәи аԥышәақәа ҟазҵаз дыруаӡәкын, аха абни игәаҟра ашьҭахь даныхынҳәы, раԥхьатәи иаԥҵамҭақәа ззикыз ахәыҷқәа роуп. Ахәыҷтәы рҿиамҭақәа роуп. Даара интерес зҵоу акоуп. Иара илахьынҵа шыҟаз убоит, нас уара дҭуҵаауан, абасҟак агәырҩа зхызгаз, харада ибжьадырӡыз рҳәон. Абри зегьы ихганы, иара зегьы иазгәарҭо дыздыруаз ашықәс рацәа ниҵеит, аҿиара рацәа ниҵеит, дызлагылаз, аус зциуаз ажурнал, ахәыҷқәа ржурнал аҿоума, цәгьала бзиа дуаҩы разын рҳәеит, игәы ҳалалын рҳәеит. Ахәыҷқәа ирықәнагоз зегьы иман иара, адырра иман, абри ачҳара иман, ушьҭа аԥсҭазаара зыԥсаз идыруан. Убри азы џьара иҳәоит иара, иажәа иалаҵаны, даара аџьабаа збеит, аха сышразыз саанхеит ҳәа. Убри иахҟьозма, избанзар ҳара зегьы иажәеинраалақәа рыла иҳазҳаит ашкол аҿы. Апсҟа ара ауадаҩра, агәаҟра, аџьамыӷәа зхызгаз ауаҩы, хымԥада, иныруазар акәым, иныруан аҟнытә иоуп аԥсҭазаара аҵакы закәу, ҩбагьы аԥсҭазаара ҵакыс иамоу, уи аҵак азҭо, изызҳауа абиԥара шракәу. Азныказ иџьушьар алшоит абри абасҟак агәаҟра зхызгаз ауаҩы, ахәыҷтәы литература ишаҳдыруа еиԥш, хазы иҷыдоу, знеишьак амамзар, схәыҷтәы шәҟәы ҩхар сҭахуп, мамзаргьы схәыҷтәы арҿиамҭақәа аԥысҵар сҭахуп мацара зхаӡом уи ауаҩы иҩнуҵаҟала. Уи адунеи ахәаԥшра, уи адунеи еилкаара имазароуп, дазыҟазароуп, дазнеиуазароуп гәаҭала, дазхиазароуп. Арҭ зегьы иҿанырра рыман, ус акәмызҭгьы, ишазгәаҳҭаз еиԥш, иара иажәабжьқәа ракәыз, зегьы ипоезиатә рҿиамҭақәа ракәыз, ахәыҷтәы журнал заҵә ҳазқәгәыӷуа ҳәа иҳамоу анаԥҵаха, ианхацыркха нахыс уаҟа аус иуан иара. Иқәрыԥсеит ахәаша адәныҟа, икәаԥ-кәаԥуа еизаны, иадибаҳәалт нас убраҟа аҵарақәа рацәаны. Дцәырҟьа-цәырасуа даацәырҵит аҷкәын злымҳақәа ирынктәу, хаҳәк аԥырҳәа имҩаниҵеит уахь аҵарақәа ахьтәоу, аха ирмаахеит ахаҳә иршәыз, иҵаст аҽыҩҳәа рыгәҭа, рыԥсахаара рқьышә ишықәкыз, иҩыҵԥраан инықәтәеит урҭ махәҭак. Даара краамҭа изҭынчхомызт, аҵарақәа еибаршәан, игәыҭҟьа-ԥсыҭҟьахо рҽырзеиқәкуамызт, иҷырҷыруан, еилаҩҩуан. Иангәеибаҭа, урҭ гәыблыла цәгьа шырмыхьыз уа ирбеит, иагьеицырҳәеит рхы неидкыла, лыԥсаадҳаламкәа ҳаиқәхеит. Иџьашьахәуп ари иара иԥсҭазаара шеиларсу. Зны Тамшьа амҩа данылан Кәыдры дааӡаанӡа аҵара ус иахагылаз рхаҭа ихьӡеит. Нас зехьынџьара адунеи дахьыгӡаны нхыҵоума, аха аҵара иҵеит. Убри ашьҭахь дзыхҟьаз изымдырӡо дырбаандеит, убри ашьҭахь еиҭах дхынҳәны аԥсҭазаара дышьҭнахит, ажәлар рыбзиабарагьы игымхаӡеит. Уара убри аҟынтәи сазҵаар сҭахуп, уара иара дзалухызеи иҭҵаара, арепрессиақәа дахьрықәшәаз азоума? Сара иара ирҿиара садзыԥхьалаз, сыҭҵааратә усумҭа арепрессиа, аԥсуа литература арепрессиа ашықәсқәа раан ахьӡуп. Убри нас стема аҭҵаара иахәҭаку, ируаӡәку ԥхьангьы иазгәаҳҭеит, иара иаҟара уи аамҭа, иара иаҟара зыхганы, насгьы зыԥсы ҭаны ихынҳәыз дыҟаӡам. Иашоуп, егьырҭ маҷны агәаҟра рхыргеит ҳәа акәӡам, мап, дасу иақәшәашьа лоуп, аха ари 19 шықәса дуӡӡа ихабар ыҟаӡамкәаны анаҩс дхынҳәит, иара уи ашьҭахьгьы амни арҿиара инапы аҭаны акраамҭа ус иуан. Ажәакала, иара ихаҭараҿы, са сыҭҵаарала, убарҭ ажәақәа иҳәоу, иашоуп, абри 30-тәи ашықәсқәа раан иара ицәырҵра аамҭазы ҳа ҳмилаҭтә литература аизҳара, аинылара аамҭа аԥсалалоит, уажәшьҭа милаҭтә литературак аҳасабала ашьапы иқәгылоит ҳәа ианақәгәыӷуаз аамҭазоуп убри арепрессиа рызегьы анаҟьаз, ҳарҿиаҩцәа Лабахәуа иакәзаат, егьи Ҵәыџьба иакәзаат, дырбанызаалак, Ҷанба иакәзаат, дырбанызаалак дара аахан роуаз. Хымԥада ари аамҭа даҽакгьы иара нас атематика, усҟантәи аамҭа атематика, иашоуп, аҿыцрақәа цәырҵуан, егьи аҩышьақәа роума, аформа стиль аума, аха ажәаҿы ирымҳәои, ашәҟәыҩҩы, арҿиаҩы иара дызну аамҭа, ижәлар рҿахәы убри аамҭа иалеиҳәозароуп. Залым дыррала ҳтәыла иахнагаз, сара саргәаҟуеит, иахьагьы сарҭынчуам, ахьаа цәгьа змырӡыз, уи џьаргьы исзымҳәаз дагеит ҳәа иан, рҳәалон ажәытәан. Мап иҵәахтәым, ҳан илзеицәоу акгьы, ҳан, егьа сгәаҟзаргьы, ба бзыҳәан схы сеигӡартә сзыҟалом сара бзанҵгьы, еицәоу сзыԥшызааит, аха бсымаз. Ҳәа даҽакгьы усҟан, зыӡбахә маҷымкәан иааҳдыруа асовет аамҭа, аполитикатә система, 1990-тәи ашықәсқәа Сталин инапхгара, арҭқәа, хымԥада, Сталин изы лымкаала дымшәаҳәеит мацарагьы акәӡам араҟа. Ишьақәгылоз рхатәы мҩа, рхатә хырхарҭа, апоезиа цқьаҵәҟьа. Амни аамҭа иаҭахын, аамҭа мамзаргьы ус аҭахуп, апартиа, Ленин, акомҿар, аколнхара уҳәа, абарҭқәа рымацара рзышәаҳәара, урҭ рымацара апоезиаҿы аарԥшра акәӡамызт Шалуа Ҵәыџьба ипоезиаҿгьы анырра змаз. Хымԥада, хақәиҭрала, иара ҿыхәҳәаҩык ижәлар рхаҭарнакк иаҳасабала рыԥсҭазаараҵәҟьа аҿахәаҳәара иҽазишәон. Аӷьараҳәа ибжьы ахьиргоз. Убри ауп дагьзыхҟьаз, иара харас егьиаахаз. Сталин 53 рзы дыԥсит, иара 54 рзы доурышьҭит, аиеи. Еидҳәалоуп, зегь акоуп. Ну, хымԥада, амни, иара нас дахызгаз, харада хара идызҵаз аамҭа, напхгара азҭоз, мамзаргьы имҩақәызҵоз ҳҳәап, ус ауми егьшыҟаз, идунеи аниԥсах, уи имҩаԥигоз, иара усҟан Асовет Еидгыла ҳәа ҳазшьҭаз ҳҳәынҭқарра иаҵанакуаз ажәларқәа зегьы рҿеиԥш, ҳара ҳҿгьы анырра ҟанаҵон, нас иҭакыз зегьы рыҟны, иахгаз зегьы рыҟны зыԥсы еиқәхаз. Дхынҳәит, аха гәалак ахьӡми, гәала имамкәан дышԥанхоз асҟаара аџьабаа зхызгаз ауаҩы, аха убри аарҳәны амни харак, мамзаргьы гәынамӡарак ала аасырԥшуеит ҳәа акәӡамызт. Ишьа иурц даламгаӡеит абри ауаҩ. Мап, убри анырра ыҟаӡам ипоезиаҿы. Ииашоуп, ашьҭахьтәи аамҭақәа, нас, арҿиара инапы ахьынӡалакыз, убри ихигаз 19 шықәсазтәи, 19 шықәса инареиҳаума уҳәо, даҽа мызқәакгьы ацуп иара, аҟнытәи, маҿа-маҿа захьӡу иеизгаҿы, аабаабацәаҳәала иаԥҵоу, аабаабацәаҳәала, убри раԥхьа иалазгылаз убри аформа ҳәагьы ҳҳәар ҳалшоит иара. Аҭыԥ аиуқәахьан, нас, аха ҳа ҳҿы, нас, ҭыԥқәа аман егьин, аха еиҳа инарҭбааны ахархәара анаиуз, Шьалуа имаҿа-маҿа ашьҭахь ауп ҳҳәар ҳалшоит иара. Амаҿа-маҿаҿы ибзианы иааирԥшит поезиатә бызшәала. Апоезиа, ишаҳдыруа еиԥш, иашоуп, арҿиаҩы ихаҭараҿынтәи, нас, иара иҳәашьала, ихәыцшьала, идунеидкылашьала иааирԥшуеит, аха уи аангьы, амни, ифилософиатә узнеишьак ала, зынӡа ируадаҩны ҳәа акәым, иаарҭцәангьы акәымкәаны, иара иахәаԥшрала, амни, изыннажьыз, дызхысыз, ихигаз, урҭ зегьы иара иажәаҿы имҳәои, амни? Иҟәыӷара, амни, иажәеинраалақәа рынҵәамҭаҿы иҟәыӷара абас еизиркәкәоит. Иааизҳәны лкаак аҳасабала, иааизҳәны лкаак аҳасабала арахь дара рхаҭақәа ирацәаӡамкәаны. Хәба-фба-ааба куплет имцаӡеит, мамзаргьы классикатә формак, мамзаргьы даҽакы классикатә форма ҳәа, классикатә формала иаԥҵоуп дара, аха амни ритмк, егьи ҳәа иӷәӷәаӡаны аамҭа мчыла иамасар иашоит ҳәа даламгаӡеит. Иара ихьаа амни ихигаз ҳәоуп иара уаҟа. Ҭҵаамҭа дууп уҳәар алшоит. Наукатә бызшәала акәӡам, поезиатә бызшәала, иара дызхысыз аамҭа зхызгаз ажәлар рхьаа ауп ари уаҟа иаарԥшу, уаҟа иҳәоу ахшыҩҵак. Ус ҭынчроуп, бжьык џьаргьы игаӡом, икараԥсароу мшуп. Махәҭак, машәышәак иҵысӡом, аԥшаҵәҟьагь цәалашьшьуп. Ԥсы зхоу акы ыҟаӡамшәа убоит, еиқәтәеит зегь еиқәышьшьы, агәаҩаҿ ԥш-сааҭ бзаҵәык ҳәацәоит, иҵәаауа игоит абжьы. Аԥсаатә, Иухьзеи, уҵәаауеит, уацәшәозар уахьзаҵәу? Мамзаргьы ицәоу адунеи сырҿыхоит ҳәа уаҿу? Уара иҳауҳәар сҭахын, абри амаҭ зыбӷаԥҵәо уара еиҳарак уазхьаԥшуеит, убри нас латын шрифтла иахьҭыҵыз азы акәхап ҳара рацәак изаҳзымдыруа, убри атәы ҳауҳәар сҭахуп. Акы, иаҳа узазхьаԥшуа убри. Раԥхьатәи нас аповест ажанр ашьақәгылараҿы раԥхьатәи ақәа ирҩеиуоу ируакуп иара амаҭ зыбӷаԥҵәоу. Аха, ишаҳдыруа еиԥш, иара анҭыҵ рацәак мҵӡеит, ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь иара дахыргеит. Усҟан иахыргаз, ахарада хара здырҵаз ауаҩы иҩымҭақәа, ишәҟәқәа ракәым, ихьӡ агазеҭ аҿы анҵара ҟалаӡомызт, иҩымҭақәа ркьыԥхьра ауӡомызт. Убри аҟнытәи усҟантәи ҳашрифт, нас, алатин шьаҭа аман, уи ала иҭыҵит иажәеинраалақәаки иареи еизганы, аха иӡит, нас, иӡыр акәын, аҟнытәи иӡит. Аха зегь дара роуп, аамҭа еиқәнархон, убри алатинтә шрифт аӡбахә ҳаҳалон ашкол аҿы аҵара анаҳҵоз оумагьы, ауниверситет программаҿоума, раԥхьатәи иповестқәа ируаку Шалуа Ҵәыџьба иповест «Амаҭ зыбӷа ԥҵәо». Иашоуп, аҵарауаа рҿы, нас, иаԥхьақәахьаз, избақәахьаз ыҟан, ҳәарада. Аха иахьа уажәраанӡа. 20 шықәса рҟынӡагьы инаргеит уи алатин шрифт ақырҭуала. Нас, аиеи, аиеи. Зынӡа иаақәыргеит, ажәакала. Аха ауаҩы, аԥсуа ԥхьаҩы изҭаху иаанкыланы, иааԥшааны, уажәы ҳаколнхара ԥхьаҟа ишьа шҳамаз, ишҳауз еиԥш, иҟаӡамызт ҳа ҳашрифтала, уи 50-тәи ашықәсқәа раан, уигьы нас ҳа ҳашрифтала икьыԥхьын иара, аха ари ыҟаӡамызт ҳа ҳашрифт ашҟа. Ишԥауԥшааи? Аԥсуа ҭҵаара аинститут аҿы аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс аус зуа Уасил Аҩӡба иҟноуп, иоуп исызҭаз иара алатин шрифтала ахкьыԥхьла. Аха, ишазгәасҭаз еиԥш, ҳарҵаратә программаҿы ауниверситет аҿгьы аӡбахә раҳҳәоит ари. Ус анакәха, аӡбахә ҳәара мацара азымхозар акәхап, ауаҩы ила иабар ауми, даԥхьар ауми, иаҳәаз ишԥыкәу? Иашоуп, ҟазарала, сахьаркырала, мамзаргьы идеитә тематикатә знеишьала уҳәа, иахьатәи аамҭа иаршәны ҳахәаԥшуазар, иагқәоу маҷымзар акәхап. Аха аҭоурых ала ҳанахәаԥшуа, хымԥада, иара наԥҵаз аамҭазы арысҟаара зықәра маҷыз ауаҩы, иара атематика идеиас иациҵази аарԥшышьас иеиҭази, хымԥада, агәрагара унаҭон заԥхьаҟа иӷәӷәаӡаны зшьаҿы иқәгылараны иҟоу апроза ԥҵаҩны. Иван Папасқьыр аԥсаҭа бзиа, аԥсуа роман аԥызҵаз жәлар рышәҟәыҩҩы ихҵоуп. Хымԥада, дызлеиҵахоз егьыҟаӡамызт Шьалуа Ҵәыџьба. Астудентцәа русурала иахьатәи ҳаграфик ашҟа ииаганы акабинет иҭнажьуа алитературатә журнал «Аԥсынгьыри» адаҟьақәа рҟны, ҩ-номерк рҟны икьыԥхьын. Иахьа аԥхьаҩ ибар илшоит, даԥхьар илшоит. Убысҵәҟьа иҟаҵоуп, маҷк саԥыҩлозаргьы, ипоезиатә рҿиамҭақәа амни, ахгара дақәшәаанӡа 30-тәи ашықәсқәа, раԥхьатәи иалагамҭазтәи аамҭазтәи ипоезиа зегьы атекстологиатә хҳәаа ҟаҵаны, акьыԥхьра иазымазеины ишьҭоуп Шалуа Ҵәыџьба ипоезиатә рҿиара. Нхыҵ Уаԥстәыла аҵара ахьиҵоз ахьӡ-аԥша иман Шьалуа Ҵәыџьба. Аинститут аҿы ирҿиара иазкны ахәылԥазқәа еиҿыркаауан, апрофессор иара изкны ажәахә ҟаиҵон, иҩымҭақәа ркьыԥхьуан. Июнь 10, 1935 шықәсазы деидҳәаланы аӷәраҵа дыҵаркуеит иара. Иқәырҵеит хәышықәса акаторӷатә усура, насгьы ҿааҳәыра имоуа наӡаӡа иԥсадгьыл ихгара. Харас идҵан, актәи иҩызцәа астудентцәа реиԥш Нхыҵ Кавказтәи ЦИК иблырц акәын ҳәа, аҩбатәи Ҭырқәтәылаҟа дыбналан дцарц акәын ҳәа, ахԥатәи Сталин ажәеинраалақәа изимкит ҳәа. Аӷбықәҳа Магаданҟа ицон, арымӡа аҩызцәа сыцны сҭан, амызгәыҭқәа аҿҿа-ҿҿа рыхгон, аокеан ду ицәқәырԥон, иеисуан. Аӷба Магадантәи шьҭахьҟа ицон, иабаҟоу сҩызцәа, са саӡәыкны сҭан, амызгәыҭқәа аҿҿа-ҿҿа рыхгон, аокеан ду ицәқәырԥон, иеисуан. Шьалуа Ҵәыџьба ицәыӡыз, ивыԥсааз, ивыршьааз дрызхәыцуан, ихашҭуамызт, иухашҭыртәгьы иҟамызт, ҳәарада. Ихгареи ихынҳәреи рыбжьанакыз иԥсҭазаареи, урҭ дзызхьаауаз иҩызцәа ргәалашәареи ирмаҷны, ахабырлаԥш еиԥш игәылыршәаны иааирԥшуеит. Иара ихаҭа иеиԥш иҩымҭақәагьы шәагаала имаҷны, рҵакы дуны, ргәы разны, ирҳәо рацәаны, таигатәи аԥсабара еиԥш иҟәашӡа, урҭ ирылаӡоу аԥстәқәа реиԥш иԥшӡаӡа, аха акалима иацу аҵааршәыра еиԥш игәхьааны иуԥылоит уанрыԥхьо. Иажәабжь хәыҷқәа абри иаҳарак таига иазку шаҟа ихаузеи дара, ани амшә аԥсыӡ зкуаз аума, аԥшӡа аӡылаҳәа ахәда хызҵәаз аума, аиаша адгьыл бжьаха инхаз аума, абас даараӡа ихааны уаҩы идикылоит, насгьы изакәытә бызшәоузеи дара злаҩу. Абри ажәабжь ажанр аҿы, ишазгәабҭаз еиԥш, ихәыдоу рҿиаҩӡам иара. Ҳлитература ихадоу ахьӡми алитература ажанрқәа, апоезиагьы апрозагьы. Иажәабжьқәа рҿы аҩадатәи аҵааршәыратә тәыла ҿацә, аԥсабара, иара уаатәи аԥсҭазаашьа, асахьа аарԥшраҿы зынӡа асахьаҭыхҩы ҟазак иаҳасаб ала днеиҳахома уҳәо аҟнынӡа инагоуп иажәақәа, асахьа аарԥшрала. Иаҳҳәап, хәыҷы аԥхьа иналагаз инаиркны зегьы еицаҳдыруа Ахьча Вулкан мацаралагьы иаҳҳәап. Ахьча Вулканугьы ҳаныхәыҷқәаз шаҟа ҳарҵәыуахьаз. Егьи, аԥшӡоума, зегьы-зегьы. Иаҳҳәар ҳалшоит убас, убри аҩадатәи атәыла ҿацә асахьа атематика, нас асахьа аарԥшра, Шалуа Ҵәыџьба иаҟара иҭбааны ахархәара азҭаз дыҟаӡам ҳа ҳашәҟәыҩҩцәа рахьтә ҳәа. Дара убраҟа ицгәаҟуаз русгьы, ражәабжьгьы иара иманшәалан, имаҷын, аха ибзианы иҭихуеит. Акы, уи иаанагаӡом, амни, уахь дахганы дахьыҟазтәи аԥсабарагьы аҭагылазаашьагьы рымацара роуп иажәабжь аҿы анырра змоу ҳәа, мап, зынӡакгьы. Абду Шьаҳангьы, Ажәкамбашь Бача уҳәа, арҭқәа араатәи, аҭыԥантәи, Аԥснытәи иара дызлааӡоу, дызхаҭарнаку, ижәлар изгәакьоу идгьыл аҿтәи аԥсҭазаашьа аарԥшроуп хықәкыс имоу. Аха иҿыцны, абас иаҵшьны, аԥхьангьы ишысҳәаз еиԥш, иазгәаҭазар алшоит, уахьтәи аԥсабара, уахьтәи аҭагылазаашьа, иара иаҟара анырра азҭаз, иаазырԥшыз, баша абас ҳәоук, ҩҳәоук рыла мацарагьы акәӡам иара. Абзац абзацла иаарԥшуп, абыржә уаҟа угыланы, мамзаргьы акы ианҵаны уахәаԥшуама уҳәартә аҿынӡа. Еикәаԥхон таига иссирха илакәха, икаҷҷоит ҭагалантәи амра хааӡа, ишьҭоуп иҩеижьӡа калма арха, ирхәыцгаха, игәырԥшаагаха зынӡа. Ҭынчроуп, раҳаҭроуп, еиӷьу ҟалома, абӷьыц, абӷьыҵәҟьа џьара имҵысуа, угәы иаанагап хысбжьгьы гаӡом ҳәа, дыҟаӡам ҳәа иҵәыуа, иӷызуа. Абри ихәыҷтәы жәеинраалақәа ҳрылацәажәеит, урҭгьы шаҟа ихаау, Цгәыԥсы цәгьоума, ҽакоума, аҵарақәа аҳәынҵәра ԥшьатәоума, ҳара ҳхәыҷра аҟынтәи зегьы ҳгәалашәоит, ихазынақәоуп. Цәаҳәак рыла ишьақәгылоу иажәеинраалақәа хазыноуп. Иажәабжьқәагьы убас ауаҩы даара игәы иахәо иҟоуп, аха иахьа убри уара ҿар аҵара дурҵоит, нас дҭызҵаауа уреиуоуп, аӡыргара рыгушәа збоит, иахьа убри убасоума, избан акәзар, уара ишуҳәаз еиԥш, зынӡа дхәыдаӡам, ҳашәҟәыҩҩцәа рыгәҭа игылоушәа иоуп иахьа, аха иӡбахә цәырган аӡәы иҳәо, мамзаргьы иахьа ишәҟәы ҭрыжьит, иашаны, аха аӡыргара игушәа збоит, избанзар ажәлар ирылаҵәо маҷуп иахьа, аԥсуа жәа ҳазрыцҳауп, аха уара угәы ишԥаанаго, еилыԥшааны иҟаҵатәума, ҽакала ицәыргатәума? Хымԥада, уажә ҳазлацәажәо иара Шалуа Ҵәыџьба ирҿиара злаку ала, шықәсқәак раԥхьоуп иалкаау ҳәа еиқәыршәаны ианҭыжьыз. Аиқәыршәаҩцәа аӡәгьы игәы иалымсааит, аӡә длалаҳарҟәуеит ҳәа акәӡам, мап. Аха алитературатә ҭынха анҭужьуа, хымԥада ари анаҩс иеиҵагылоу абиԥарақәа роума иара аԥхьаҩ иҿы инеирц, иалагәеиҭарц ауп. Иашоуп, усҟан аамҭак ыҟан, акьыԥхьра ҟалаӡомызт изыхҟьозаалакгьы. Асовет аамҭоума, ацензуроума, даҽакоума, даҽакоума. Аха иахьа ари ҳара ҳажәлар ҳдоуҳа ауасхырқәа ируаӡәку ирҿиара анакәха, маҷк инарҵауланы, амаҵ зыбӷа ԥҵәо угәылаӡам иалкаау. Абри иаҟароуп аҿыгҳара, иашоуп, Урҭ зегьы хәыдахеит ҳәа акәӡам, мап. Аха амаҭ зыбӷа ԥҵәо усҟан ирымкьыԥхьӡеит, иҭарагьы уара ҩынтә нааха иумҭаӡеи, автор? Иара итәоуп ихуҵәаз, иара итәоуп ианумҵаз, иалкаау аҭоурых изанужьуеит ҳәа ианеиқәуршәа, амаҭ зыбӷа ԥҵәоу нацҵаны, иара убысҵәҟьоуп 30-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵоу иажәеинраалақәа ҳәа иарбоу аилкааҿы. Абжа еиҭа хыџьара ишынахәҭак ауп аилкааҿы ирбо. Даҽа убрысҟак рҩынтәны еиҳаны акьыԥхь изырханы иқәуп. Иагәылаҵазар акәын, хымԥада. Зегьы еизакны ԥсыхәа ианамоу аҽны ҩ-томкны оумагьы, еиҳагьы иԥсаҭоуп ари, ҳара ҳхоуп, аӡә лыҵкы рахәыц ацәылӡон. Ала ахымҩаԥгара, мамзаргьы азнеира аҭахымзар ҟалап, ииашамзар ҟалап зынӡа. Уара узырҽхәаша жәеинраалакгьы смыҩӡеит, сгәи сыхшыҩи алаҟамызт уаб зынӡгьы. Уи снахурҟьан, инсымыкәкәаа иугеит сгәабзиара, сқәыԥшра шықәсқәа зегьы. Ахжәа, уаҿын џьоук рықәхра, рҭархара, џьоук мҩахуҟьон, џьоук уршьамх нышлон еиқәышьшьы. Мап, егьа ԥсаҭа тәусҭазаргь сара, еиласымгеит ауп слира икаҩуа абжьы. Шәус аҿы абра ауниверситет аҿы шәпрограмма далоуп иара. Хымԥада, арҵаратә программа далоуп. Ашкол аҿы ԥахьа дшаныц еиԥш данума, ашколтә программа далоума? Ашкол аҿгьы иарбоуп имаҷымкәаны, аха ашколтә программа, арҵаратә программа ҳаназааҭгыло, хымԥада, Шалуа Ҵәыџьба ихәыҷтәы жәеинраалақәа «Аԥшәма хәыҷы», иара еизгагьы иахьӡын раԥхьатәи еизга, иара иагәылалазгьы, иара анаҩс иаԥҵоугьы, инхадараны иагәылагалатәу маҷымзар акәхап иахьагьы. Ҩбагьы ҳабызшәа аҭагылазаашьагьы, ҳамҵара, ҳҵара, ҳҳәара, абарҭ азҵаарақәа иактуалтәҵәҟьаны иаҳзықәгылоу зҵаарақәоуп. Ахәыҷбаҳча аҿакәыз, алагарҭатә класс аҿакәыз, ҳабжьаратә школ аҿакәыз, Шалуа Ҵәыџьба иеиԥш егьырҭ ҳарҿиаҩцәагьы, иашоуп, аамҭа иагаз амаҭ зыбӷа ԥҵәо рҵааҭ ҳәа акәӡам сыззааирц исҭаху, мап, аха амни абызшәа узырҵо, узырхәыцуа, иара абызшәа гәыбылра узырко, арҿиамҭақәа маҷӡам урҭ арҿиаҩцәа рҿы. Убарҭ арҵаратә программаҿгьы аҭыԥ роуроуп. Ҩба, хазы цхыраагӡак аҳасабала, хархәагак аҳасабала ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рҿы рхы иадырхәаратәгьы, алагарҭатә школ аурок анҭыҵтәи аусураҿы ахархәара рырҭаратәы уҳәа абас еиҵыхны, инарҭбааны ироуратәы ԥсыхәа зыӡбтәуп. Шалуа Ҵәыџьба итәы инацҵаны исҳәарц сҭахуп, ихымԥадатәуп ҳәа зысԥхьаӡоит аҟнытәи, иара иаамҭа ицәырҵыз убри абиԥара 30-тәи ашықәсқәа раан ицәырҵыз, Степан Кәыҷбериа иакәзааит, Қьаазым Агәмаа иакәзааит, русумҭақәа 50 шықәса ҵуан, 56 шықәсазы иҭыҵ Степан Кәыҷбериа иҩымҭақәа. Уаҳа иҭымҵӡеит, ҳарҭ 21-тәи ашәышықәса ԥшӡала абжа ҳаирц егьҳагӡам. Даҽа шықәсқәак рнаҩс дырхашҭуазар акәхап иара. Қьаазым Агәмаа 70-тәи ашықәсқәа раан иҭыҵт иалкаау, уаҳа иҟаӡам. Иашоуп, ҳгазеҭқәеи ҳжурналқәеи рҿы аамҭа-аамҭала акык, ҩбак, хәбак, фбак кьыԥхьхоит, уи иаанагаӡом идоуҳа иқәҳархеит ҳарҭ, мамзаргьы ихьӡ ҳарӡӡом ҳәа. Ҳнаскьацыԥхьаӡа аамҭа, атехнологиақәагьы, азнеишьа ҿыцқәа уҳәа аамҭа ццакцәоит. Ҳарҭ иара мыӡратәы ҭыжьра лоума, мамзар нҵара лоума, убарҭ иҭарагь иацсшьоит, амни иаарымпыҵҵыз рызегьы харҭәааны ҳәа акәӡам сызҿу, мап. Аха иахьатәи аԥхьаҩ, иахьа изызҳауа абиԥара, ашколқәра, ахәыҷбаҳча ақәра инаркны астудент иҟнынӡа иркша, изыԥхьаша, игәарҭаша, уи агәыбылра дзыркыша, уахь ихьазырԥшыша, хымԥада, ҩымҭақәа ыҟоуп. Убарҭ 10-ума, хәбоума, 15-ума, енагь рылаԥш иҵашәаратәы, енагь ирԥыхьашәаратәы, лассы-лассы ирԥыхьашәалатәы иҟаҵазар, дара рыхьӡ хашҭра ақәлаӡом. Хашҭра ақәларатәы иҟаҳҵар, ҳара ҳзы ииашамзар, иԥсаԥымзар ҟалап. Еилыскаауеит агәхьаа, иалукаауазеи уара иара ирҿиараҿы, уара ухазыҳәан ишәҟәы аашьҭыхны уахәаԥшыр ануҭаху? Заатәи ҳәа ҳазҿу ипоезиа иааркны, аԥсабара асахьала ииҳәо, инеигарц ииҭаху дараӡа оумашәа ҟазарала инагӡоуп. Сара хаҭала, иҟазара, иҳәашьа, иажәаҳәашьа, иажәа сахьаркырала, ҟазарала аԥхьа иахьызнагара. Убысҵәҟьа абри поезиатә бызшәала дцәажәеит уҳәаратәы ауп иажәабжьқәа рҿгьы убри шаарԥшу, убри ахархәара шамоу. Зынӡа наскьагашьа рымамзар ҟалап ихәыҷтәы жәеинраалақәа. Егьхадараӡазар акәхап уи. Иара амни ихықәкы, абарҭ аԥсҭазаара иаԥеиԥшуп, абарҭ роуп аԥхьаҟа ҳәа, убри ихықәкала даныхынҳә, аус зиркыз, раԥхьатәи иҭижьыз аԥшәма хәыҷоуп раԥхьатәи дызлацәырҵыз иара убри усҟан. Иацеиԥш дырҩегьых иахьагьы, аӡыжь ду ацҳа зху, снырҟьеит ашырҳәа, сыбҭааит, схәыцра иалоу исгәыблу. Исҭахуп сара быстәызарц, даара бзиа бызбауеит, иахьа-уаҵәы ҳәа сыргәыӷуа, сахьбыргәаҟуа сгәы ԥнажәоит. Ас мацара уажәшьҭа сзахәом, уаҳа сылшо сыҟаӡам, еилыргак иахьа исаҳароуп, уаҳа ԥсыхәа сымаӡам. Сҳәатәы хаҵа ҿасымҭауа, уаанӡеиԥш ус санынбыжь, схынҳәны ацҳаҿы саннеилак, нырцәҟа сзыршам уи аӡыжь. Ишԥаҟаз иара даныхынҳә ашьҭахь иусуратәы рҿиара акәым сызҿу, иара иусеицура, иҩызцәа, аус ахьиуаз, ишԥамҩаԥысуаз иԥсҭазаара? Имаҷӡам иара ихаан аус ицызуаз, нас ашәҟәыҩҩцәа, иахьа аиҳабыратә абиԥара ҳҳәоит, нас зыдунеи зыԥсаххьоугьы маҷҩӡам, аха иҟоугьы ргәалашәарақәа акьыԥхь аҿы иҟоу рыла, амни иуаҩра, ихаҭара, ашәҟәыҩҩы хымԥада, жәлар дырҿыхәҳәаҩуп, дызлоу аԥсҭазаара дазышәаҳәоит, уи аамҭа дазышәаҳәоит, ааи. Аха, аиеи, Владимир Анқәаб иажәеинраала ироман Абрыскьыл ахала аҵыхәала аимак-аиҿак ӷәӷәа анахылҵ, уи ус акәым, абас ҳәа ииашала, обиективла иахәаԥшны ахәшьара азҭаз дыриоуп иара. Усҟантәи аамҭа иашоуп, иара дзырӡыз, дахызгаз аамҭа ашьҭахьтәи аасҭа акыр аԥсеивгара ыҟан 60-тәи ашықәсқәа раан. Аха уи аангьы анырра ҟанаҵон уи аамҭа. Убри аамҭа аҿгьы ииашоу, шиашаҵәҟьоу аҳәара ззымгәаӷьоз ауаа ыҟан. Иҟоуп урҭ ахаҭарақәа иахьагьы. Иара убри дацәымшәаӡакәа. Иара уи дацәымшәаӡакәа, ныбнысҟаара шихигахьазгьы, уи ус акәым, абри зызҳәо абас ауп, абри ззакәу абри азоуп ҳәа. Аҳәашьа дақәшәаны, аҳәатәы змаз аҳәашьагьы здыруаз рымҳәои? Шалуа Ҵәыџьба изызҳауаз, иқәыԥшыз, аԥхьаҟа аԥеиԥш ӷәӷәа здырҳәалоз хаҭаран. Заагьы раԥхьатәи иагақәаз дреиуоуп иара аамҭа. Тәылас иҟоу иреиӷьу ами, сара стәыла Аԥсынра, Кавказ акәа иҭаршәны иамоуп, ихәыҷӡоуп убас иара. Салаҽхәоит, ихәыҷӡоу акәыз, бзиа избоит, иаӷроуп сыԥсы, Абрыскьыл абраҟа акәмыз, амца ахьиԥшааз ауаа рзы. Даара иџьоумшьар залшом ҳәа шәагәаанагара сымоуп сара, 19 шықәса дуӡӡа абрысҟаара агәаҟра, абрысҟаара аӡеибафара иалҵыз ауаҩы, амни иқьиара, иразра, ииашара шиашаз инхеит. Уи ахаҭара шимаз, ихаҿра шимаз ауп иԥсҭазаара аҵыхәтәанӡа ишнеиз. Ицәа иалазар акәхарын убри. Уи аныҟәгарагьы зынӡа иӷәӷәаӡоу аилкаарагьы, хаҭалатәи аӷәӷәаӡара аҭахызар акәхап, зегьы ирылымшозар акәхап уи. Ирҳәоит ажәаҿы, иара ицәаҳәақәак рҿы иҳәоит, ианаму ӡыхгьы ушгылоу аԥсра ҳәа абас. Ирҳәоит, иара иухҭа ааины, нас ушьҭа игәы бзиамкәаны аиарҭа даманы, акыраамҭа аиарҭа даманы дныҟаз иухҭа анааигәаха, иаџьал, сшәыргыл ҳәа ицхрааны дыргылт, абас аԥенџьыр днадгыланы инапы аԥенџьыр илықәырӷәӷәаны дышгылаз иԥсы ихихит ҳәа. Еиҭарагьы даҽа ҟазшьарбагзар ҟалап. Арҭ реиԥш иҟоу ахаҭарақәа, хымԥада, ҳа ҳдоуҳа иауасхыроу, ҳмилаҭ сахьаркыратә ажәа аԥҵара, аизырҳара иалахәыз Шалуа Ҵәыџьбагьы, иара егьырҭгьы, дарбанызаалакгьы, ирымҳәои ажәаҿы, зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш имаӡам рҳәоит. Убри аҩыза ҳмыхьырц, Анцәа иҟнытәи акыр хараӡа иаҳҟәыгаз уи, аха еимаҳдалар, иаҳмырӡыр, ихарҭәааны аԥхьаҩ ишҟа анагара, аимдара абиԥарала ихымԥадатәу ҳусқәа ирыԥхьагылоу акәзар ҟалап. Бысзымхәыцлан, бысзымхәыцлан, сызбыҳәо абри ауп. Сара исыхьшаз сыхьгәышьеит, наӡаӡа ҳәа сахгоуп. Бысзымхәыцлан, бысзымхәыцлан, ба бзы ашәа сагоит. Ҳазну аамҭазы ахәыцрагьы цәгьароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Шьалуа Ҵәыџьба игәырӷьахәӡа дызлагылаз иаамҭа далхәдаахеит, Сибраҟа дхырҵеит. Убасҟан иара ишьҭихит, Ҭырқәтәылаҟа ицоз рнышәнап еиԥш, зегь реиҳа дзызхьаауаз акы, уи аԥсуа шәҟәы хәыҷы икәа иҭаршәны еиқәирхеит. Ҩызара изнауан 20 шықәса Сибра, иаԥсшәа ихамышҭырц азы даԥхьон есымша. Анбанқәа ицәаныҵуан, абӷьыцқәа ицәагәылжәон, аха иара амаршәа кны, деиҷаҳаӡаны еиқәирхон ажәеинраалақәа реизга хәыҷы. Иара ашәҟәы хәыҷы еиқәнархеит Шьалуа ибызшәа ссир, ипоезиатә бызшәа. Урҭ ихигаз 20 шықәса рышьҭахь Шьалуа Ҵәыџьба иаԥиҵеит ҳарҭ зегьы ҳзааӡаз ахәыҷтәы поезиа.